Embuzi ezi zaahika aha mbuga nkuru ya disiturikiti na bwanyima zaatwarwa aha katare ahu omukoro gw'okuzigaba gwakorerwa. Twatandikana na guruupu eya nkahe? Aba Kagorogoro bangira ngu muri ba members 40. Tubaire nitutaho amaani maingi kubashoboorora baruge omu bisharara kwonka kiremire kwonka eki eki gavumenti yaakora n'omuhanda gw'okugira ngu omuntu areebe ee buri obu twaza kuruga omu bisharara gavumenti eriyo neetukorera eki. Ninsiima gavumenti yaitu ei turimu hati eya rwangisiriza erikwebemberwa Hon. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okuregyezaho kureeba ngu neeba etwiniire obuyambi bwingi kandi obw'okugyezaho kutusindikira nkaitwe abantu b'ahansi tukabaasa kuganyirwamu. Nsiima na ba MPs baitu ahabwa Rubirizi disiturikiti nabo ku bakubaire batakukuratiriza ebintu ebi obundi okaashangire okuruga ahaiguru nikurema. Abantu ababaire nibatahirira eby'obuhangwa Bakashabwa okukora za groups nikwo gavumenti okubakwatiraho kandi eki ekikozire obwahati. Hakabaho omugisha gw'okubabuuza ekindi eki barikubaasa kukora kutari kuguma omu bisharara, baikirizana baashaba amatungo nk'embuzi, nk'enkoko, nk'empunu, nk'ente kugira ngu twazibaha nibazikurira owaabo omuka then nikibahwera kuruga omu bisharara. Nk'abo abaija kwakiiraho embuzi Nooza kuranza aha rubaju oreebe omwe yaija n'owa bukya kugira ngu yaatunga embuzi aze yaahika hare agiguze aihemu akasente. Kwonka nyine amatsiko ngu abantu aba bashomeseibwe munonga. Ndasiima ofiisi ya MP ahabw'okugyezaho kurobinga ekakuratiriza kureba ngu ebi byona by'abantu byahika abantu tibyaburira muhanda. Omuny'ishengyero wa Katerera yaashaba abahairwe embuzi ezi obutaziguza. Embuzi tiz'okurya, embuzi tiz'okutwara omu katare. Kwihaho n'ez'okugira ngu batunge, bariise gye, bareeberere gye, zigire eki zaabaiha omu buzibu n'omu buyambi omu maka gaabo. Amagomborora n'omu ishaza rya Katerera nigo gatungire embuzi ezirikuhika omuri runaana 29. Zoona zirugire omu disiturikiti za Mbarara, Isingiro, Lyantonde kwonka ezo disiturikiti nizituuramu oburwaire so okwehara ekyo kyona embuzi ezi zoona twazigyema. Gashoko Onesmus Ndyanabo omuri Rubirizi.